lamsogo sini daily kokton channel lai tona joto khapang ni takok ten bokok songno seng tini phaisok paijak ora hejamara dibolong ni bising khobjak Bharat Chaudhary bisi Mongol Sardar kamiwo obahai patimung lai thangnai salok gobang ke wati wamani norok saiman kana sini haste ganangino tibrasa kami amchai simia sini sara tirpa no gereng wati waka ngangke ko tibrasa amchai ni kami amchai rogo ngangke wati pro wati molo ngangke tong thogya wati phaigangke nokni nongkhona lama gerei kamini go tegasa kami thanni lama gerei tongphan je chikon abisungo siko lama kasate tei lai khangke o tui ora kaisa karbal sramjak tongo abo naidi bosek bai thangka watini tui bai kuagi thangka pura tabo himna lama kri kamini borok rok thang phai yang hati o thanani bazaro thanani pormungsa samung nangai rungnogo schoolo thanarok rungnogo pori tongnai rok tini exam tabo khaina se school tai rungnok rogo college rogo tabo exam angui tongbayo borok angke borok wati jorao nogo sachukma tongnai o lama baijak obahai ngangke abono koimung chini hasteni naikolnai joto leaders kotor kamiam sani neta jeng neta rokni khokno bongni kokno ma satai tamke kami amchaina hamklai nainai chini neta roksi kami amchaini develop khlainai jeng nogo kami amchaio chakri kotor khlainai rok borok sakno naithoknani bini nokno sajoknani borok bai borokno pailaya peba nung kami hamklai khlaitani o jeng chini leaders hinjaknai rok kami amchai naikolnai rok jeng borokni phasingtisi chini kami amchai develop nani hamklai phainani gabono koinai norok sakno simi naithokai sajokna ta thani nini kami amchai ni simi no nung lama kotor kuar khlaiui nok jora pis lama ta talangdi nung nini nok non sajoktei boni kami no nung naikoldi nung salcha phaiui salchani naro thani borok bo yagul khilmani tongkhana nung yagul supadi bot kaisani bagai phana norok bin nogo nukhungo phaiui bong kami phai sabe ma tongna jongnong kami hamklai khlainai jongno bot ridi taklai bisio ADC election to bisi balokliya gananya tongkhaino bisani yagulo sing tongkha tesakai bot declare sirwan chongmari candidate sabsi basanai abo chongriwana abon koinai o chongmari ni sikang norok oborong naikol thon nanya nengthon peba jeng koktoman bisingti saimanka mangpli rok nukha lai thangnai salo patimung thayono phai thangpai gyasini o amchaini minister te EM borok tambo kokri langkha sung saimenya tamni borok phajiti ba tesa kamini borok rok kamini lukorok tangai ringkha kok ma thumnai rono jangabono phaidi kamke sukurbo silayana te babaisa phasingo yango kamini borok rok bike cycle gari ganang rok ngangki konasigi naidi ayango si borok toni laijak mia horja borok nangkangke borok oro phanchi wati seksago bike cycle gari no murgi ma thulaikena ma tongaijak khana gari lama malkhung lama kamini borok rok kunu tabok sa khamera khono achumsangai thangka wati jorao bono biangti talangnai agino lai thangnai bisirong hai keno tesa waing rogo balai ma talang thai obo haingai tongkha tabok abo haike talangnai phana se tei kasa tei parang ma thango tei thungmani sibasa tei thok bahaike talang laikha hadi abono jeng kubun dofa rok haike jeng bo nini kami amchai ni jeng develop khlailayana tabok haino thancha o thancha ni phan jeng phunuk layana halokno phunuk layana thancha ni hamkrai kami amchai ni jeng phunuk layana hamkrai khlaiui jongobo koye joto leaders joto neta amchaini minister montri MLA MDC EM sabotong norokno sung koyo norok obono dati phat phaiui norok phai kok simi ri tak galangdi immediately obono o hatini bisingono saptani bisingono rom phajani ngtoni nei jeng sini koktuma thumnai rong phasingtibo sonongno koyo ngake lai thanai salo sini amchaini minister te EM phai thangpai gebor tam kok salangka tamni bagai tisa koktuma thumnai rong kamini lukorok ringnani nangkha paide singapuno sukroboi kamini lukorok khokte singkisa kok khanalayana norok naitongni choirati kesini dele koktoni mangple salbrom sungsini tibrasani kami amchaini jengjalo sung phunungnani chaitongnai yong brei norok tamni bagai koktuma thumnai rong ringnani nangkha jeng ringmani ngakai haise sa ongko jeng ongko 25 বছর
집에 오면 가이 탕만이 아마로 버튼 아마 버산가 어그다 바디 버산가 좀 사반 문에 마야 지나 바라워 아버노 땅이 마양 좀 가이 좀 못해 가이 힘 동나니 아마노 나이 탕배 채만어 뭐 나이 탕배 빠노 또너 감가 라마 가이리야 ai hàm hồi cái khai cái khai có tao thăng tập qua ngay chừng tao bớt cái hiểm lại nè nè bữa nó mình xong thằng đi sát ta cái ta bốc dương ra lên ta muốn nó đọc ta mình cái tí này có cái mặt thằng nó rình khao sát cái đi bữa nó giờ làm anh nó thùng bơ ông có sát nó bác ơi làm ta muốn khá làm mà bay gì còn hai đi do tao hàm yang người thằng mấy cả ta ông có trẻ đầu bụng school mà thay à chừng làm bốc pro bay mèo thì như vậy nè Pura kuah cái thằng cả. Igo kuah cái thằng ta, abis him Himalaya mo, ya kung basin si Himalaya, baik tu zaman gari gura le zaman jeng tak ya kung basin him thang mai hang ga jeng tak khai parong nai, jeng para mang de tong lai chin ani. Gai mia lai thang lai chala to EMT minister of khai thang ba ge no bor le tam ko ri lang kha. Kya ba sai mi hande. Abu khai chai mi yang ang geroi. Mane ke bor simina bor phai ngu thang ba yota na. Am tin na nai thang ba kana ta. Latam ni bagai nong lo saya bor phai thang ba kya. Am tam hi sa jena jeng no ku salang yang ga kai. Jeng khai mon bagai no bisi jeng jen para wa ku sam ma ya. Ogna ba di ma ya. Ku hai chan nai kha, pho che sa bo sora ma ko si be ma ma lo bo. Ngai ta ti pra mo tha bo mu sung bo sorong kha ta bu ma ya. Ku sam bo. O la ma bu ka ham ka dia jeng no. Ngai jeng bu ti khai tong nai hin wa bo no. Kau pun nong mo daki no seram di yang kaki nong ni hina lama sekerina. Geroi. Jeng mau ba da ti sanam ya ka jeng him na che la ma geroi jeng ta ora de tong le sera para wo. Abu ni bagai nong thani jeng ong ko dai ja ta. Kangke minister menteri ro borok nia phai mane norok sai mia. Am Tam khai bagai nok te tam ni bagai borok sai phai hine de nok te se ring kha. am khai jeng sai me phai ma khai. Ante ni ring mu sa re. Abu ni bagai ring go. Gai kok to rilang khana ke bono na nong kamin borok ke khorsa kon kere. Kuri ke bo. Kan sa ba ni. Dia bos hai mia, dia bos kau. Phai ma ni a ko bo na ya. Hai ya, hai mia sih hai mia. Udah kau. Singkat itu osubi dareng to kana kana deh. Jin mo ke no bo nu lang ta yi go. Ke sai ma ne geroi. Nong para chairman tong na bola. Chairman tong wo. Chairman bos mu saya bos hai mia. Bos sai mia ta mia phai. Boleh norok ko sala kya. Tin bo deh bos mu sakat ini kota buk simi. I ta bo simi tin ni phai na hi khana ga jeng phai la ja khata. Ganor tabuk tam nai seram di yang kangke. Jeng bos dia. Bu dia ni ko ya seng lama kota ro thalai sinai. Borok sukul jingo. Subul singwa. Lama kas bani na Lama bo. kasus sinai jengbo. Bot bori ya. Sino takkan na di sini parawo. Kuno ongna padi school bokere. Kuno ko asama sa bokere. Jin ora ku stam che geroi. Jin para wo. Tak lama boy ko. Kaisa cerai ro kori tong ma bo school bo thang maya. Gari bolai mia bike bolai mia seng adi sanai ro bo. Kuno thang mana ni kuno lama sigri kha. Dia waktunya sedang bat gari ong mani tabu kai semua ya para. Augusta. Jengmo kita tara-tari kai ri na nangan. Nong kamin ni tamo. Nong so da para. Bo blok. Haja mara bolok. Barok chodri bisida. Ha. cái trường ở chỉ nó sai thôi cho पैसा ती परिवार दङ जों आरो जों आगि आइदनि सिमिसे बिरमान अ लामा जों बागै जे बिरमान नां फैमानि कत पार्टी कत एमएलए कत नेता रक गुसुं गुसुं लाइखा जोंनि अबनो सक्सेसफुल खायरि माने गायसबां ग्रै गाय मियाव जे लाइथानाय मियाव जे वाथि कतरो चिनि अ ब्रिज अब तुयो कुलुक थांगा गाय जों ताबु अब थांलायसो खायनाय चिनि खूब बेजवा गाय चिनि चेराय खनाय सिका दिखा खायनाय बाजार गातो थानानै गारि गुरा बाइक टाइक अब जतन ताबु बन्द अब जतन लामा बुथाक जाक गाय चिनि अबन बागै व्यवस्था ताबु कोनो खायसापां करि मियाबो चिनि एमएलए चिनि एमबिसि रक सीएम रक नाय थाबाय गाफाव आबो जों खायसापां साइ मारि गया चिनि मुथामुथि अ मंगल सदार पाराव चिनि चेयारमेन मो दङ गाय चेयारमेन फन्दथि साइमिया फुं बरफ खायमानि बरफ बाहायखाय नाय थांगा चिनि अरनि ग्राम प्रतिबासिनि जाता गण अंको चिनि जनगण रक कक थाइजाबो सालांगिया बरफ काम खायखे ताम सका बरफ नाय सिमि किबिल थाका माने बरफ ओ मिनिस्टार अफ खायमानि
nong kami borok ke bos kemen ya kemo saimi ya malai lang ya borok simi nai thanga borok kibil thanga ekai erpore se kaisa kuisu sawo minister phaika pu hunui ekai singmo chung gram ni borok simo kaisa phan saimanai krei ekai omo haino sango lai thanai ogorogobo ITF tiung thoni ni kothak sarkar joto bibhinno sarkar bolto muti no sini chungno bani oi akhoi suitlango na bitlango nong abo ungtongo omo haike mang bani tongo ke chingle osuk poribar kothoro chungte busu bani jaksi nai am bagino chungtabuk chungbo o hani chung borok mui sungoi chinaro kuno subida chung lama tengsa phone chungno snam ye kai chungbo kaisa tabuk chungbo jolikha karon joli himba tam khaina karon chini ekta no tongnai chung je kuno sarkar phaibo chini kaisa chung baji thanani lama hei chini kaisa bobishot o bobishot chungno sarkar ok nai hi kai chung aboni chung tamo khaima chung gram no chung wasulai nai ga apam bagai chung koyo chungno judi sarkar chini neta peta rok chungno judi khairokka kai eme dilli o chungno o khebono chungno o lama no successful borok khairi jang thung kai abono tiniwo chini video sar bo phai nai thame ka borok engineer sar nai thame ka ke borok judu sulango ekai sugango ba tu barok sujak chung puitu thani krika ekai borok ge omo haike sui mamang no chung omo usu bosorongka ekai borok je tamo ja khaino tamo chawna abo to saimi abo hai suma to onek barok suga ekai tabu chung chini thajing buri bodolok chini buri buhuk songrok samani jodi chung o em dilli o ko ekdilo chung jodi o lamano chung jodi successful khairi me hegai chung lahar kothor kasonani bajong nai lahar obo ki main road dong bobo gan menu to hegai chung subol sing lahar kasonai sinai nongo lama dadi romya borok romya hegai samurong kanga nang khable na samurong khagai chung rom kanga borok sum snam sinai labuno dadi romya nang dadi romya chung o tini khana chung to te himna chini te kuno lama sujog subida bokuri এই নাসিক লাইমানি ও লামা তাবুক তো ওয়াতি তো থাকলিয়া ওয়াতি থাকি আঙ্কে ও ওয়াতি সালে সালটা বেব থাকলাগো বাহাইসিঙ্গা তে বসি তে তোরা নাঙ্গাঙ্কে ও লামা কসগই থাঙ্গাঙ্কে তেবে কসগই থাঙ্গাঙ্কে ন বিয়াক দিন নাই ও লামা কসক থাকাকে जों হিমনাই কোনো ব্যবস্থা করে অব না হাকাই जोंनो लुवानि ब्रिज रिदि थुं आबो तो अर टुइटर फानो सनाम माना आपति हाइसों कासा वा समुं तिन थानि दङ अनेक ब्रिज कत से tui genango senama macam baik o kisi salama tui genang him senama yang naba nichoi sarkar jono khairok kai obo senama no nei somob nei asabota narok mane tabuk habang tong jokhon habang thani no request payo ta habang thani request kayo chini MBC CM chini montri chini bisho ketu sarno